guys, aku akan membuat slime yang hanya satu bahan. Yuk kita buat bersama-sama. Kita tuangkan lem ke dalam wadah. Terus diinjak. Terus kalau sudah kita aduk sampai habis ya guys lemnya bisa apa saja, bisa lem original tapi jangan glukol guys, nanti nggak jadi. Nah, udah ya guys, nah begini dan kandel nih, jadi kan ini hanya satu bahan, lem saja. Jadi guys, slemnya warnanya putih bening guys. Guys, aku sulap nanti jadi banyak ya guys. Itu penang tangan. Nih guys, nah kita aku mau dulu. Kita boleh dulu. Guys, jadi banyak nih guys, jadi banyak kan. Aku buat sendiri tadi bersama-sama temanku. Nih bening kan guys, tadi udah kena tangan jadinya hitam nih guys. Bye dah. Kedak si putih bang. Siapa ini? Aku.